Kuvayo igice c'umunani. Icago ca kabiri, igihugu cuzura ibikere. Uhoraho abarira Mose ati: Ja kwa Farawo umubarire uti uku niko Uhoraho agize ngo reka abantu biwe bagende bamusabe, ngo naho niwanka kubarekura igihugu cawe arakigomorera ibikere iyo kiva kikagera. Uruzi ruruzura ibikere, biduge bije mu nzu yawe no haruguru, no ku buriri bwawe, no mu nzu z'abanyarugo bawe, no mu z'abantu bawe, no mu dutanure twawe two kwotsamwo imitsima, no mu mato yawe yo gucumba. Ibikere bizoduga binyagare kuri wewe no ku bantu bawe no ku banyarugo bawe bose. Uhoraho abarira Mose ati: Barira Aroni uti: Ramvura ukuboko kwawe gufise ya nkoni yawe hejuru y'inzuzi no ku migende y'amazi no ku bidengeri, uduze ibikere bije mu gihugu ca Egiputa. Aroni aramvura ukuboko kwiwe hejuru y'amazi ya Egiputa, ibikere biraduga bizimanganya igihugu ca Egiputa. Nabo abanyamareba babigira batyo babikoresheje amareba yabo, baduza ibikere bija mu gihugu ca Egiputa. Farawo aca ahamagaza Mose na Aroni arababwira ati: Nimunyingingire Uhoraho ankize ibikere, abikure no mu bantu banje, nanje mpeze ndekure abantu biwe bagende baje gushikanira Uhoraho ibimazi. Mose yishura Farawo ati: Pfa kunsigurira gusa, umbarire igihe ngusabira mwe n'abanyarugo bawe n'abantu bawe ko ibikere vyotikizwa bikakuvako bikava no mu ngoro zawe, bigasigara mu ruzi honyene. Aramwishura ati: Hoba ejo. Nawe aramubarira ati: Bizoba uko uvuze, kugira ngo umenye yuko atawuhwanye n'Uhoraho Imana yacu. Ibikere bizokuvako bive no mu ngoro zawe no ku banyarugo bawe no ku bantu bawe, bisigare mu ruzi honyene. Nuko Mose na Aroni barasohoka bava imbere ya Farawo. Mose atakambira Uhoraho kubw'ivyo bikere yagomoreye Farawo. Uhoraho abagira nk'uko Mose yavuze, vya bikere bipfira mu mazu no mu ngo no mu mirima biraherengetera, babirunda ibirundo, igihugu kiranuka. Maze Farawo abonye ko habaye impore, yikompanaza umutima, ntiyabumvira nk'uko Uhoraho yari yaravuze. Icago ca gatatu, hatera imibu. Uhoraho abarira Mose ati: Bwira Aroni uti: Manika inkoni yawe ukubite umukungugu wo hasi uhinduke imibu no mu gihugu cose ca Egiputa. Babigira batyo, Aroni amanika ukuboko kwiwe gufashe ya nkoni, akubita umukungugu wo hasi, imibu iba ku bantu no ku bitungwa, umukungugu wose wo mu gihugu ca Egiputa uhinduka imibu. Abanyamareba bakoresha amareba yabo ngo barekure imibu, ntibabishobora. Nuko imibu iba ku bantu no ku bitungwa. Maze abo banyamareba babarira Farawo bati: Ibi bitewe n'urutoke rw'Imana. Ariko umutima wa Farawo urakomantara, ntiyumvira Mose na Aroni nk'uko Uhoraho yari yaravuze. Icago ca kane, hatera ibibugu. Uhoraho abarira Mose ati: Uzuzinduke kwa Farawo mu gaturuturu, uhagarare imbere yiwe, ehe azoba yikoze aja ku ruzi, umubarire uti: Uhoraho agize ngo reka abantu biwe bagende bamusabe, naho nutabarekura ngo azoguteza amasinzi y'ibibugu, bibe kuri wewe no ku banyarugo bawe no ku bantu bawe no mu ngoro zawe. Amazu y'Abanyegiputa azokuzura amasinzi y'ibibugu, bizimanganye no hasi aho bahagaze. Kuri uwo munsi ngo azorobanura igihugu c'i Gosheni aho abantu biwe baba, ayo masinzi y'ibibugu ngo ntabeyo, kugira ngo umenye yuko ari Uhoraho ari hagati muri iki gihugu. Kandi ngo azoshira itandukaniro hagati y'abantu biwe n'abawe, ejo niho ico kimenyetso kizobaho. Uhoraho abigira atyo, amasinzi y'ibibugu aza ari icago mu ngoro ya Farawo no mu nzu z'abanyarugo biwe, kandi igihugu cose ca Egiputa cononekara kubw'ayo masinzi y'ibibugu. Farawo asubira kwanka kurekura abantu. Farawo ahamagaza Mose na Aroni ati: Nimugende mushikanire Imana yanyu ibimazi ngaha muri iki gihugu. Mose aramwishura ati: Ntibibereye ko twokora dutyo, kuko twoba dushikaniye Uhoraho Imana yacu ivyitwa umuziro ku Banyegiputa. Mbega ivyo Abanyegiputa bita umuziro twobishikana babona? Ntibotwicisha amabuye? Dukwiye kugenda urugendo rw'iminsi 3 tuje mu bugaragwa, tubone gushikanira Uhoraho Imana yacu nk'uko izotubarira. Farawo aramwishura ati: Ndabaretse mugende kugira ngo mushikanire Uhoraho Imana yanyu ibimazi mu bugaragwa, mugabo ntimuje kure cane, kandi munsabire. Mose aramwishura ati: Ehe, ndagiye, ndasaba Uhoraho, ejo aze akure ayo masinzi y'ibibugu kuri wewe mwe n'abanyarugo bawe n'abantu bawe. Ariko nyaguhora ku ngoma, woye kwongera kuduhenda ngo wanke kurekura abantu ngo bagende gushikanira Uhoraho ibimazi. Mose arasohoka ava imbere ya Farawo, atakambira Uhoraho. Uhoraho abigira nk'uko Mose yavuze, akura ayo masinzi y'ibibugu kuri Farawo no ku banyarugo biwe no ku bantu biwe, ntihasigara na kimwe. Ariko Farawo asubira kwikomantaza umutima, ico gihe naco ntiyarekura ubwo bwoko ngo bugende.